Happen. So, for some few weeks, Benin dey trend for social media. Charlie, where e comot from, where e dey go, then when e go end, I don't know. Check, like, from what I dey see, then the research, then things, you know, dem tag Benin like the hub of voodoo. Yo, like Sakawa, fraud and things. Me, I dey hear say if you come, then voodoo, then things, you know, yo, for the Volta there, the north there, you go fit enter there, then things. Then to them, wow. But what we dey see there, dem wan talk say mankota manko, no. Like everything for the spiritual things inside, no, dem get bosses, then things. So today we dey come talk about Sakawa. I know say this show be kind of like very entertaining, fun and things, but hey, you no go fit take the educational aspect of it out. Yeah. Right now, I dey Bosphorus for the Labone inside there, no. I dey come chat plus some man be wey, Charlie, if you count the street inside there, e be king, e be God. Anyways, my name is Jeffrey Nortey, and this is the show, Your Mind for Day. I don't know. Bosu, that be the title. Yeah. As a title, that be the, I do movies, I say title. Yeah. That be the tag, give the show, Your Mind for Day. Your Mind for Day. That one for Mind for Day. Yeah, see, as a man, dey for be conscious. Like everything dey do, be, I know, for no say Your Mind for Day. Your mind, you make fresh, oh. Thank you. I need to be fresh. Hey, I know say, what my director dey, I know say you go wear suit and get some suit before they, like I go whack am. Today, sir, I make gentle. I will bring my kente sef. Give you, rock you the baddest African level. Wey you never see say, yeah. Hey, you like African wear? Ah, I believe in African wear, man, because I'm an African. I always have to believe my culture, appreciate and be proud of it. Yeah. Anywhere I go. I feel you. I feel you. But today, they are for just rock something because I feel. Wey you I don't know how to show. You rock am well, why? Charlie, everything cool. Everything nice. You don dey get tags and things. I mean, e dey everywhere say now, make I say you be born again. Like, yeah, yeah, but you know, you still no dey get tags and things say, yo, Ebusua dey, Charlie, the thing, something dey under, like. Oh, that one there for real. I be madman, e mad before, wey dem take am go asylum camp. Yeah. I mean, something small there. So something small dey. E no dey, but people dey my mind inside, no. Dem go dey think about that one, say, abeg, my guy, my guy, you sure say the job, you sure cry. You know say before I go do introduction and things sef, no, now we dey have some small conversation. Eh? With the kind of convo we dey have, no. Sometimes me sef, I dey feel say something small dey. Oh, nothing dey. Nothing dey, eh? I quit. I quit everything. Yeah. I give everything out. Yeah. We dey hear about fraud then Sakawa. What be the difference between fraud then Sakawa? Ah, fraud be the original name to the world. Fraud be the, come again? Original name. Okay. Fraud. Everybody understand fraud. Okay. Eh? When you go dictionary, so anywhere you go put fraud, everybody dey understand. But the Sakawa be terms. E be terms we now, those time we dey Nima, we dey create. Okay. Like those time we started with shopping, we dey shop and things, we dey buy perfume, we dey buy sneakers. So Sakawa comot from Ghana, Nima. Yeah, that be the name. Charlie, I saka some shop, I saka some sneakers, oh. Okay. Oh, I saka some perfume, oh. That be where I started with. Where this our Kumasi people, the Ashanti people come tag with Sakawa, Sakawa. Okay. You see how e dey. Our mothers and our fathers go talk say, ah, you dey do Sakawa or anything how e dey. But Sakawa there, you know say from Ghana. Okay. You know dey the word is a fraud there. You know say fraud. Everybody understand fraud. Okay. Well educated person there know say fraud. E be fraud. You understand the meaning of fraud? Scam. I feel you. Then times I dey hear say, oh, Charlie, boys dey do Sakawa, boys dey do fraud and things, and they chat, they call clients for online and things. So when now I dey hear say most of the whites, no, they come hear say, yo, the blacks, they are into fraud and things. So no be, you no go fit go tap machine back then chat without say some spiritual something be, some spiritual backings be. Oh, that one there be raw. We started on the street, like we dey do shopping and things way back, let me say 2003 that way. Okay. Now we dey do shopping. E be shopping we dey do. Online shopping. Online shopping and things. So we, like 2004, 2005, well, we come get access to Yahoo. You see, you get access to Yahoo, you go fit get some white woman, white man, you dey talk to am. Oh, maybe I no get parents, I no get father, I no get mother, and thing. Me alone, I dey African. She go feel sympathy or see that way some, send you something small, small chiffle. Yeah. Then you go do what? You go dey keep am. So before we started, they come know what they call dating site. Yeah. What the dating site, you dey go, you go fit post like a woman. Woman, okay. Put a picture there like a woman. Where you go fit put a picture there like a man. But how is woman go fall, give a man, a man too go fall give woman. That be how we started it. You see? So e make Lucky, you go fit go get some rich man, e get money. When you know say the white people too, when they grow up, chop like 60, 70 going, they no dey like my wife again. Oh. Yeah. They always want roll with the small girls. 20 years, 25, 27, 30 years. Yeah. So the moment you put 25 years fresh girl picture for them, and then they start to rush you. That one, the woman, man is see woman. When you want show say he get, he have there. I mean, he go spoil there. What I want know be say now they dey do am clean or they dey add some spiritual. Oh, that one there, e be grades. Okay. I mean, you go China, we get high grade, when they get low grade, the fraud inside no. If one collect something like 1,000, 2,000, yeah, that one dey be normal money. 1,000 Ghana cedi. Yeah, no, $1,000. Okay. E be normal. You want enter the 100,000 go yeah. If for yeah, that one dey, if for go the chicken way, the fowl way. You for kill. You for kill fowl. You want That is enter maybe sacrifice, yeah? Yeah, the 500,000 going there. That one you for enter maybe sheep inside. 1 million you for go the cow way. But you want enter 2, 3 million there, you for go the human way. Okay. Okay. Well, obviously you go go the human way. So if you dey get money, dey be money dey jump. Oh yeah, that If you dey get there, you dey go there. You go talk say chicken no be anything. I mean, cow no be anything. Say the fresh girls so now e be money. Before I go talk about the women sef, no. They dey worry you. But I dey see something for the tabletop. Yeah. Me, I dey vibe plus some juice wey you dey suck water. Why? What's up? I mean, You know why I dey ask you? You be spiritual person. Like you dey see things from the spiritual aspect. Yeah. So I don't know why you dey can't suck water, wey me I dey can't suck juice. Me so na. Oh no, me I get my drink. I come with my drink. I get my personal drink. I dey drink anywhere I go, anywhere in the world I go. I get my drink. Yeah, but as I come here, you know, your director asked me, so what I go take? Why I get my drink? Well, they say they don't take alcohol for here, so I just relax. Yeah. So make I take water. That be all. So if you no be that drink, you no go drink anything again. I no go drink anything. What that drink they do give you? Oh, that drink was specially made for carbohydrate people. People dey chop carbohydrate food. I don't want to talk about that. I dey do some adverts and things. I don't want to talk about that. Yeah, It's a spiritual thing. Men, they get spiritual marriage issue. Women too, they get spiritual marriage issue. Then things. That be my drink, especially made for those people. Thank you. Yeah. I beg, if you dey see this, make I advertise something small. If you dey see this, this one there be we all we dey inside. If you dey see this, e no be water o. Yeah, be hand sanitizer. My director, e be street for the thing stop o. He say make I make them know. Say corona there, e can't stay plus we. You go use am, or this one you no go use. Oh, me too. I get my own for here. Why say everything there you get special things? Oh, no. So I dey. I get my own for here. Hey, Busia. You brand your body, oh. How I go do am? You dey use the hand sanitizer for your body. For the shadow top. E be perfume at the same time. E be perfume. At the same time. I see. Yeah. I see. Now back to the woman matter. Aside peer pressure and things, I go fit talk say women actually dey give pressure wow, when it comes to this sakawa and things. You know? Yeah, I mean, you know, say as you be young guy there, boys always they want show off. Boys want live life. You understand? I remember say as I left school, come house, you know, when my paddy come visit me, that time I be Opel Astra. Well, I say, my guy, how you buy the Opel Astra? He say, share, some level can you dey play. I say, eh. We dey do shopping and things, we dey get small, small coins, say, we think say we be oga. You buy Opel Astra. Charlie, then for show me the level. Yeah. You see, that moment, you know, my guy, I make wild. The whole night I no sleep. My eye make red. Forget the car song. I forget the car song. Because that time, if we go, yeah, this thing, old school union. Charlie boys no get car. You go see that I be the poppy in car, then things, then you too money no dey house. So how am I go fit buy car? So any ways of me, my guy, I for enter there too. Know what dey go on for there. You see, you go enter. You go try do something. Yeah. Because the fine baby don chop some. Yeah. The fresh other, you wan wear some. You wan make them dey mention your name for everywhere. I feel you. They don. Yeah. I be back what I dey talk. Yeah. So no matter what, the game there, you go enter. Oh. Wherever money dey, boys dey there. Yeah. And wherever money dey too, women too dey there. Even so. Hey, we are living in this world with money. Without money, you are nobody. Who knows you? Who go call your name? Who go even see dem greet you? Charlie, I feel you. Who go see dem greet you? I feel you. So the game is start with pressure. If the pressure is start, well, you know, so Ghana here too, we, a country like Ghana, the poverty be more than 90%. It be 90%. I dey tell you. Yeah, yeah. The poverty be 90% flat. 90%. How you go do am? Ebusua, somebody go talk say, if you come the fraud and sakawa there, hustlers wey dem dey go into them things. But do you think say e be only guys wey dey comot from poor homes wey dey enter them game inside? Right now, the sakawa, the rich duty, the rich guys from the rich home, all they are into it. More money. Because the moment your IQ dey go, your papi money no be your money. Your mommy money no be your money. The only thing your papi go fit do be say he go fit give you 1,000 Ghana, 2,000, go chill. But you dey there, you wan push G wagon, you wan push some heavy ride, machine cost more than 200,000, 300,000 US dollars. Well, your old boy no go fit buy that car give himself. How much go buy give you? So any ways of means your nigga dey do that job, where he teach you small, my guy, you go enter. You go enter. Nothing go make you say make you stop. Okay, okay. Nothing go push you back, say make you no do. So right now, the rich kids, all they are into it. Everybody. Let's talk about Benin. Recently, Benin dey trend for social media. No be say Benin no dey. Benin dey da da da. I mean, we dey hear sakawa, boys dey sleep for caskets inside, boys dey chop chop things. Like, what dey make Benin so different? What dey the Benin there? I remember say 2009 that way, I catch some client like that. The client get money. The woman get money to the extent say when I'm talking to her, I dey talk to her, then she dey count dollar. She dey count dollar. I make why this woman don't want give me money. So what I go do? I take am go north that way. I get some spiritual father for that man to be tough. But the man tell me say this job there, you no go fit because the woman dey some serious occultic group inside where be member. You ever hear free agent before? Free agent. Free agent. I think I hear something so. Yeah, they get free agent, they get freelance, they get Freemason. They are all free. They are all, then they be some occultic group dey. So the clients wey boys dey chat sef, some of the clients sef, omo been there. They, if they kill the boys all the times, you know. So the man tell me say unless he get some godfather for Benin, they dey call some place Click Off. They dey call some place Click Off. One tell the man say I go go. He say no, if I go come, I say no, I go go plus you because me that you work for more than 4 years. Why you no dey trust me, bro? The place we go there, we cross like two rivers before we reach the village. As we reach there, I thank God for my life. They get my special language they dey speak. Me, I no dey hear anything. They no dey hear English, they no dey hear anything. If that place, I go sleep for coffin inside for the first time. You sleep for coffin inside? Yeah, for bed inside. Like, you want take 2 million pounds, you no go sleep for coffin inside. If so, you sleep for coffin inside. If for bed inside. If the option dem give you, or now you no get choice. If for bed inside, do things. So if I pick my phone and then I call you, say talk to you, the white people are power for enter through your. Make I ask this question o. The coffin dem things we dey hear coffin for sleep coffin inside and what has coffin got to do with power? Because I know say coffin inside is for dead people. Yeah. You understand? So you want make things manifest. What has coffin got to do with power? Well, the white woman or the white man, they can't take him money, you know. She get power. You understand? What the power she gets, you know. It be that power, she, it dey control am, it dey make she also dey see things. You no go fit do what? She no go fit send the money you want because you know say it be job. So I for get power, e pass in power, where you go fit control am. Tell am say everything I go ask am, she go bring am. So this one, no be say you dey go take something o. You dey, oh, be. Yeah. You dey wash your body and kasa. Yeah. So after that, you sef, you go turn small God. I be that one there. That be how people dey take get witchcraft and things, you know. Ah. You go go the devil in house, you no wan join, you no wan join. Then you go start dey see see things. You go start dey see see things. That be how e dey. Tell me about the sleeping in the casket. How many days? So as I reach there, no, when my man tell me say we for sleep, the next day we go see the man. Okay, the next day we enter room inside, nobody dey the room there. So we dey there, no. We comot some towel for there. He say the man dey there. I say, ah, how the man come dey there? Say the man dey lost. I say, hey, there, yeah, there, my last stop. Oh. You want me to make word, you know? Yeah, the man for me come. So the man too access the white woman. Wey tell me say the white woman dey some occultic this thing inside. We need permission. Permission from India. We go hear permission from India. Ah, Lord God. We need permission. The permission sef go take almost 1 week. So the 1 week, you know, that 1 week or every night, if you go sleep, you for bury the coffin inside. The morning you know, wake up. Dem dey cover the coffin? Oh, you now go lie inside and cover am. You dey fit breathe? Oh, bro, how you go do am? Small time, I know that dem push go up. You get small air, then you bring am down. You make quiet for the money, oh. Forget about you, the death, the die you go die. Forget about the money you dey want. Anyhow the money go come. That be how you dey imagine, you dey think. At that moment you dey there, you are thinking about some machine you come and you dey come buy, some things you dey come do. I dey talk of 2009, 2010, oh. Benin come no be now. Clico come no be now. So as I dey see for social media, dem see me say dey funny me. I say, ah, you been get danda. Oh, you dey get danda. Dem go take permission come. What the man tell me say, the woman go give the money. But when the woman give the money, ah, the woman go die. 'Cause the woman die, she go take revenge. Dem come for die. So if he go kill the woman? If he don't know for kill am, dem come for die. The money is how much you pay. He now pay like almost 1.2 million. Now when he start to talk say he no dey feel well. When we now saw say the level don catch am now. The last concern me, she dey bound when she collapse. She dey come send the money or she send The last concern me, 800,000 pounds, she dey bound when she collapse. Ah. This one, you kill human being, oh. Ah, how you go do am? Abi I no kill for Ghana here? No. Oyibo things. No, if you kill Oyibo, if you human, if you human, e no be me I kill am. But you know, e no be me I kill am. See, if armed robber come your there, anyhow you go do, collect you, you go do. Whether you for close your back, make it also be free, you go close your back. E no be me I kill am. This client, this woman wey spirits for communicate for the realm inside and things, make the woman give you the money, after that the woman died. You go through any other wicked movement, wicked process apart from this one? You see things. Oh, today you go see things. Aside this particular one, you go, is it Clico, Benin? Clico, yeah, yeah. Yeah. Aside this particular one, oh, what again wey you see wey challenge you now over you? Oh, that one there, the one over me be 2014. That time I say I saw the job. I saw the job, eh. But I no dey fit sleep. Anytime I go close my eyes, my eye there, the more than white people dey chase me with gun and things. Just say I no dey fit sleep. That be when man You dey see white people dey chase you. Yeah. You know say your own good. Why? Hey, we blacks, if we dey lie down, we wanna grandparents and things. But we dey face things o. Me those time if I buy cars, I no fit push. My boys dem dey push my car. You no go see say I dey my car, my car customer ebusua I dey inside. Be once a while you go see me. Because always we for dey follow the rules. You check like you dey occult inside. Because the moment you reach some level for the game inside, you can't tell chairman that. Yeah. Because every job they go bring am if you collect. Me those time we dey control the region of Accra, Kumasi, Takoradi, Sunyani, Volta region. If you say you dey control the region, do you mean spiritually or the street? Spiritually, then the street we dey control there. Because the job you no go fit do, no. Me, I go fit do am. Make the client bring the money. So which means sometimes the catch wey now you dey see things, wey you dey hear things. Oh, still I dey see things. I feel, when I dey here, My guardian angel go fit come tell me say make I move from here right now. I go fit move. You no go hear say e dey here, but e dey here. You go left the set stop, you just go move. Yeah, as I dey come, you know say I dey come here. You first come watch here, do everything before me I go step here. If you say guardian angel, you dey mean the angel I know, God get angels wey dey send them. Yeah. Or we get one of I work for karma now. You were talking about the karma. You said you work for karma. Yeah. You said karma is an angel. Yeah. We know say if you do something, people dey talk say, oh, karma is a bee. Karma go do this. Karma go pay back and things. You dey tell me say karma be angel. Where you are working for that particular angel. Give me insight. Tell me more. You for ask what you want to know about karma. You know karma already. Who be karma? Karma is an angel. Karma is a spirit that people know. People that know karma read about karma, the laws of karma on the internet and all this. But the real spirit is what I'm working with. The real karma me I dey work with. I dey talk to am, e dey talk to me, we dey hear each other. Things e dey come happen in Ghana here, e dey tell me everything. E dey come happen. And even though you, if I know anything I want to know about you and your family, you will tell me. Because he was born before Adam and Eve was made, or they were created. So can I say pastors dey also work plus this karma? No, pastor, you no go work. The pastor dem be 419, you no go work with them. No. Majority of the Ghana pastor dey work with these smaller gods, these dwarf and things, multi them dem dey work with. But the karma me I dey work with, e dey the sky inside, e be angel. Okay. E no dey down. I don't want to go deep into this karma thing. I see say e be a whole topic on its own. Yeah. I want go quick commercial break here, but before that, I dey see say you dey wear. Me, my watch be one. Yeah. How many watches you dey wear? I dey wear two. You dey wear two watches. Yeah. Wey you dey wear two rings for left, two rings for right. What now you want? With the time now you want check wey you dey wear two wrist watches. Yeah, okay, make I say one for the day, one too for the night. We go get 24 hours in a day. 12 hours for the mortals and 12 hours for the spirits. By this time, they are out. The spirits are out. They are out by this time. This is their time to also come out, enjoy, do everything. Early morning by 7, then go back to wherever they come from. So, Busan, you dey check time give mortals, you dey check time give spirits. If karma want to talk to me right now, I know the time I for leave. Okay. What time enough for the spiritual world? I feel you. Make I go quick commercial break here. Charlie, your mind for dey o. The things I dey hear, wey the things I dey come hear, Ebuse dey come open keys. If you don't know Ebuse, I no go fit talk say now, but then now e be like the king of the street. Now e dey control the street. E be ex Sakawa victim. I go fit put am that way. Yo, make we go quick time come, man. We still dey top. If for dey. Pepsodent introduces charcoal and lemon essence. The unique combination of natural essences whitens teeth naturally for you and family, because every smile matters. Something baffles me about your mom. Isn't it about her activeness? Yes. Mom's secret has been HealthLink. HealthLink menstrual cycle tablets enriched in vitamin B1, B2, and B12 provided a boost of energy to keep her going during menses. She made HealthLink Healthy Woman, enriched in vitamins, iron, and folic acid, her companion. Look at how healthy her hair, nails, and skin looks. Thanks to HealthLink Hair, Nails, and Skin Tablets. The HealthLink Menopause Tablet has boosted her immune system, proper muscle functioning, and strong bones. All the tablets are food supplements to be taken once a day by persons above 12 years. And the menopause tablet is suitable only for women in their menopausal stage. Available in pharmacies and chemical shops. Bulk purchase, contact Pharmatrust Limited. Call 0561 088 663, 0561 088 666. Health Link, your link to a healthier lifestyle. This advertisement has been vetted and approved by the Food and Drugs Authority. Live football akansie yi aba bio. Gye adwa na nya akansie yi ahosɛpɛ yi mu kyɛfa. Nyi w'ani mfiri wo TV no so simma baako koraa. Esiane sɛ wobɛkata w'ani ate no, na matches bɛyɛ sɛ 300 abɛsene kɔ. Akansie akɛseɛ no, football mu din akɛseɛ, emu ahodwiri ne mu anigye. Abusua, wo football mu ahosɛpɛ rebewie pɛyɛ ankasa. Hwɛ EPL, Serie A, ɛne La Liga ɛwɔ SuperSport a ɛwɔ DStv so. Bere a woma wo nsa aka wo DStv anaasɛ worekɔnɛte na woatua ɛfiri 40 Ghana cedis ɛkɔ bosome biara. Wei nyinaa nso, wotumi stream no live ɛwɔ wo DStv Now app no so. Tua wo DStv wɔ PayBuddy Point a ɛbɛn wo biara, anaa former PayBuddy agent, anaasɛ tua wɔ DStv app no so. DStv, feel every moment. You see say sometimes, as youth, no, we dey take some decisions now wey we no know what go happen in the near future. That be why I get Bosu Ebusua for here. So say he has been through a lot. You understand? Wey e make him body say now e dey come preach to the youth. It's all about change for the youth. So we dey talk about Sakawa, we dey talk about Benin and things. We dey enter inside, we dey digest the topic for Bosphorus. I dey chop pizza, e dey be. I dey suck my fruit juice, e dey go on. Wow. I don't know why Ebusua no wan chop. Ebusua be very, very, I don't know. You be very strict person. I don't know how I go talk am. Why? You no go do this, you no go. E be so wey everybody for living life. Oh no, but me, as me there, me I dey there no. Pizza be something. The time I can't get money. No. You chop some. Okay. So, okay. Okay. Yeah. My time is now. My time is now. Okay, I feel you. I feel you. Yeah. No, I know say you stay this thing before, Liberia. Yeah. Where you come, I do some small research where I see say when you come during the war and all that. Yeah. I go fit talk say that one today more where your eye strong wa. Oh yeah. Born and raised in Liberia, Monrovia. Work with Gange Taylor, a whole rebel leader. And we, you know, we dey watch the guns, the grenade, the bomb stuff those time. See, so that be how e dey. Walking through the war alone, no mother, no father, with the rebels and all those things. That how thing all dey more. So me, I no dey fear dead body. Nothing dey make you dey fear. Nothing that amaze me in this world right now. Nothing that amaze me. You no dey fear say you go die sef. Die? No, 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 no. Because if man for die, like I die long time. Okay. The things I pass through in life, if I for die, like I die long time. So that one dey make I dey see say God dey love me. Oh yeah. So at least it is the time we also have to come together, preach about what we've been through, the dirty game we play, the dirty stuff we do, the baddest thing in life we do. What we say at the end, you know, nothing good come out. But the result was to take us to our grave. Yeah. So man for change, dey preach about it to the youth. Yeah. So Liberia, I was born and raised in Liberia. Nice. Before moving in Ghana, 1990, because of the war, I moved back. 97 to I was there before the second war. I come back again. Since then, I just dey one side. Make we come back to Sakawa. I see say when a women dey suffer, why if it comes to this whole Sakawa vibes and things, they dey use them as sacrifice. They dey use some parts of their bodies. They dey use some things wey dem touch, some things wey dem dey wear and things. Why women? Well, I mean say you wan catch fish, ah, you for put fish for your hook in mouth before you go fit catch fish. Anything concern about human being need to be part. Human part need to be part. Abi you bab. That why I talk say if you wan collect big money from the white people, ah, the person you wan collect the money from, most, make I say 90% of the white people, they get spirit, e dey protect them. Plenty of them get their own personal saints that they call brotherhood and join and things. So if you wan control am on your level, ah, you have to seek a spiritual power, powerful more than inside. So say you go fit control am. If you no get that spiritual power, you no go fit control am. The money you dey get after going through this process, no, sleeping in the coffin, eating so many things and all that, no, I can say that money no be clean. Yeah. So the people that dey chop the money plus you, no, are they safe? Well, the truth is, you are not safe. You no be safe. Because me, if I give you $20 million sef, that money no go last for your hands. I no go fit do any business. So me, my family member, I no give them money. I go buy drink give you, I go buy food give you. But I say I go give you money, say take go work. E no go help you. The money no go do anything. It's better you go sweat, get original money. We get fake money, we get original money. If you don't know, I'm telling you today. Eh? We get money that grow. The original money wey dey sweat, that one dey grow. But the fake money, you dey scam somebody, dey take now. That one dey like air, e dey go, e dey pass, e just dey go, dey come. How you go feel? So if you see fraud boy wey e dey control dem things, wey e just dey spread the money, make we no blame am. Oh. That be how the money dey. Any fraud boy, e buy mansion, e buy car, e go sell am before e die. E be two things. It's whether you go to prison or you die. The last one, you go mad. And when you go mad too, your family go need money take you go hospital. So what dem go do? Dem go sell your property. So any money you make out of fraud, the wise people always make good money. They make the money, then they quit. Then they for go do corporate work. Find some good job, then invest your money into it. That one sef you go tire. Because the money no be clean money. Yeah. E go fit vanish anytime. Anything go fit happen. I feel you. Make we still talk about the women. I mean, this be boys boys show, but the women dey love dey watch one sake of dem dey learn. I mean, how boys learn plenty things. Yeah. Because if you be woman, you dey follow fraud boy there, know say you no get future. Wow. You no get future. You dey follow drug dealer, you dey follow fraudster, you dey follow. You no get future because You know say, I no dey catch you, but you know say e got to a point in life, you know, woman go easily talk you say, oh, my boy na a fraud boy. E go tell you. Because they don't know the implication or the outcome. They don't know the implication. Okay. They don't know what dey happen. Abi they don't know inside. Yeah. Plenty girls, e go reach some time, they no go fit born sef. Because the money you dey chop sef, your boyfriend take your womb go exchange, you no know. Abortion come out, you go comot am 1,000 times. The time go come, e go leave you. You go go find somebody go marry you. How you go born? Sometimes you go see Sakawa boy. You go see say this boy there, no shana dey be here. But the woman e dey work no, dey be, especially light-skinned girls. Yeah. E be say e dey work plus one of the gods or. Oh no, abi you know say if monkeys or baboons was to be the richest people in the world, na we no go, me dem no go find one woman for here sef. But now that the women also, dem dey bush inside, dem dey tree top. Wherever money dey, money dey like honey and ant. Wherever sugar dey, ant dey there. Women no dey care about your handsomeness, how you dey, the things. Make you no dey baff 1 year sef. We one time we no dey baff. Me, my time, those times, we no dey baff. We go baff for baff for market. We one time go baff for baff for market. You go go market square then baff for there. Market night, I go park my car and I go baff for the can dey my car, I go club. Why you dey take the market women dem a favor or what? That be how you dey. That be how you are instructed to do. You go do. Go baff for market. So your sponge, everything dey your car boot. So the next day, I mean, people go go to the market, then go purchase food stuff, then things. Which means in this life, even if water sef you go drink sef, you for pray for top. I swear. Make you no swear, but swear. Oh, I swear. Yeah. You for pray for top. As you talk, you for pray for top. So that one definitely. We one time we no dey baff. If you go baff, you go baff for market. That be how dem tell you. For baff for market, and you get time too. You go fit dey club, you see say, Charlie, today be this thing, man for go baff o. I know where I dey go baff. We dey hear stories say Sakawa boys too dey sleep plus mad women then things. How true is that? That one dey be for real, because the kind of client you wan take money from inside, you know, maybe the person go help you make you take the money from the client, you know, the spirit dey want to make you go sleep with the mad woman. You no get choice because you need the luchi, you need the money. So e be the kind of money you dey want, wey e dey go plus the level of sacrifice. Yes. So e be the money, then the sacrifice. You do what the gods want you to do before they will follow you. So the fact say, probably if me then my director, Mr. Ben wan go do Sakawa the things, if dem say, okay, he make you sleep plus mad woman, no dey mean say me too I go sleep plus mad woman. E no dey mean say me too, probably me too, my sacrifice go be different. It depends. It depends your spirit, and it depends the kind of client you are controlling. Some client dey, dem be soft. As I talk, say some too, dem dey under different brotherhood or occultic dem things. Wey you give am bill, you give am bill like $1 million, 1 million pounds, 1 million euros. Wey you dey want from the client in there? You see, she no dey bring the money. You go see spiritual father. Oh, me I go fit help you. Then you know what? Go chop your own sister, then come. Your money go come. You go go do. Some too, dem no go tell say dem go take your puppy or dem go take your father. We dey yarn human being. Oh, I no go fit get o. Okay, then we go see what we go do. You go get the money, no, you go come house now, 1 month, 2 months, your mommy pa, your mommy die. You go see plenty game boys. As dem make am now, dem mommy or dem puppy die. Dem know what's up. Dem dey the systems that plenty. We will know them all. So we will know them all. So happy so now. We now, so some dey the system inside wey dem dey industry, I mean entertainment industry inside. Like, I mean, real tough Sakawa boys wey dem dey. I be the money come right now, no, as the money come, no, you wan look smart, cover the face with a business. Like, you see Hushpuppi? Yeah. Hushpuppi, I talk about am last year. Say if for dey guard, dem go arrest am because after Murphy, you know, he go dey inside. You see, so na e dey. For look sharp, dem cover your face with some real estate, some car movement and things. But those time I dey inside, you meet, I will tell say I dey sell car because I get plenty cars. Okay. I dey run cars, I dey do this, I dey do that. But I get the lucrative business I dey do wey you don't know. Only me I know. In every business, your secret is your power. For your interview inside, I watched some interview be, I think, about a few years ago. You talk say, then you said in the next 5 years, the youth, bunch of the youth go start dey die die. Ah, e go start very soon. If you say e go start very soon, haven't we had enough? I mean, last year and this year, bunch of the youth dey die and things. So e no be that one be koko or what? Oh, plenty go go mad. Wey plenty too go die. Because right now the money no dey come like first again. Okay. I mean, right now the white people today, dem change their level. Yeah, yeah. It's all about the computer level. You understand? But right now to the highest paid level too, you know, fake malams come dey and things. When we know the original place, we no go carry you go there. We go be Ashon. If I be your chairman for more than 5 years, wey I Ashon the job, how you go fit make money again? I be your godfather. Me dey bring the job come. Me, I set you up. Me dey bring the job come to me. When me, I dey take, dey give you percentage. Wey today, I Ashon the job. How you go make am again? You go fit turn armed robber. You no turn robber, you go do what you for no do. So that thing go lead you to your grave. Ebusua, you mentor so many people on the street. I mean, then times, king, God, mentor, champ. Wey now you shun. Wey now for every interview, you know, you dey talk say make boys shun. Why? The fact say you shun no dey mean say make somebody shun. The fact say the thing no help you no dey mean say e no dey help somebody or, I mean, people dey use their money take do things, better things, you know. People dey take run their movement. Why you dey talk say make dem shun? What you see? Fraud money, you no go fit take fraud money do anything. Fraud money, you only cars and women you go dey chop chop, dey buy cars, dey show off dem things. But say market woman sef dey sell tomato sef get level pass you, fraud boy. Because the money wey you dey make, you know, you dey collect for somewhere. If today that place close, where you go get money from again? Wey business you get? You understand? Where the place you go, no, wey dey help you collect the money from the white or the white man or the white man inside, you know. That spirit, you no dey pay respect to that spirit again. Some boys too no dey go back to go pay the respect too. You collect money, you come tell why the man say, oh, I go buy you car, I go buy you land, I go buy you house. The money come, you go lie to us, the money no come. Okay. We dey see them things for movies inside, so e be true. E true. Especially the Volta Region gods, those Volta gods. When you go them are there, then they won't work with you till, till, till. They don't want make you go anywhere. So if you go Volta, they won't mentor you. Yes, you go Volta Region, you go chop your agbala and things, your money come out. Then every year, every month, I beg, come show appreciation. Goat or maybe cow or anything. But the boys, if they go, the money come out. Go in there, the way far. Dem get the energy to go. But when the money comes there, the energy no dey. The energy no dey again. Oh, Charlie, me, I go go tomorrow. Charlie, tonight, I go do. You go see, no, then the money finish. The high spirit man no go settle am. Then into whatever you want to do. It you go say him gods come your top. When him gods dem come your top, if your life dem go take, or dem go take your star. When dem take your star too, you no go make money again in this world. What do you mean by star? Your star, every mortal get star. Okay. Every mortal get star. Without that star, you can't be famous. In the spiritual world, people get 10. Those that get more than 20, those that you Obama dem, dem star dey high. How people dey take people dem star? Oh, that How you go fit protect your star? Say me, I dey here. I be TV person. How I go fit protect my star? You wan protect your star, it depends on how the family you from. Because majority of our homes, the gods dem dey there, no. If our parents no dey give respect, honor to them, then our star dem dey take, because every mortal be fallen star. When you're a mortal, you dey there, you be celebrity right now. You dey your family inside. You understand? You be star. You dey your family inside. Any bad spirit for the family inside go fit close your shine or take your star. Where places for reach in life, you no go fit reach. The kind of people dem for come to you for advice, sort you out, dem no dey mind you. Promise and fail dey come your way. How you go fit reach? Any movement you go do, bia, e dey bounce. You go stay still like you dey class one. You go see no some small boy, e dey ahead of am. You go see the boy go come shoot. Real, real. Then he pass you. Then you go ask yourself, ah, me, I start this game, but this boy, ah. Yeah. Everybody gets star. I feel you. Without your star, you are nobody on this earth. And when your star too no dey too, the gays and the lesbians, they buy star. We go come to that. We go come to that. I be all dey under your this. Everything dey under. Everything dey under. My director dey alert me say make I go quick to it. Yo, Charlie, you go fit continue the conversation at Jeffrey Nortey 1 on IG and Nortey_Jeffrey. That is my Twitter handle. Yeah. Hey, my director dey worry me o. The way I want to see things, you, make we go kind. Mama, how can we fight germs? We can fight the spread of germs by washing hands frequently with soap, like a Geisha bar. Stay strong and wash long. Help prevent the spread of germs by hand washing with soap, like Geisha. Pepsodent introduces charcoal and lemon essence. The unique combination of natural essences whitens teeth naturally for you and family, because every smile matters. 'Cause I'm the new best thing. I'm the new best thing. Better than you've ever seen. I'm the new best thing. I'm gonna be the king. I bring that ching, ching, ching. Yeah, I'm the new best thing. I'm the new best thing. Discover new Silky Guinness Smooth. Perfectly balanced for a smooth, refreshing taste. New Guinness Smooth. Live sports abɛdwa wɔ GoTV so biom. Fiti La Liga, Serie A, Premier League, WWE, kɔsi ne nyinaa, yɛde abɛdwa. Ɛso bi nni baabiara. Kɔ na kɔgye GoTV na ɛbɛka live sports anigyeɛ yi ho wɔ Super Sports a ɛwɔ GoTV Max so. Connecte anaa reconnecte to GoTV ɛwɔ Pay Money Point biara anaasɛ mobile agent hɔ. Na big things dey happen. GoTV antenna, decoder ɛne 1 month subscription ɛyɛ 109 Ghana cedis pɛ. GoTV, live it, love it. Yo, Charlie, e dey happen. E dey go on. We dey vibe, we dey gist. Boys, boys things, plus Ebusua. I dey here, Jeffrey Nortey, for where? Bosphorus, yeah, right, for the Labone inside. Yo, we still dey top. Bosu, before we left, no, now you talk about gays and lesbians. You say dem dey buy star. If you say dem dey buy star, should I say dem dey buy favor? That one, the gays and the lesbian, right now, you know what dey happen be say, you know say in the spiritual world, you know, those spirits are the richest spirits right now. No doubt. No doubt about that. Dem be the richest spirit, the whole world. If you get IQ, you are born with a star. You are born with knowledge, with the IQ, with a big star. Dem will come buy that star. You have to be part of them. Dem dey want doctors, ministers, presidents, big people in a society. So as you dey there, if your star be correct, any ways of means dem go get you, dem go get you. Dem dey see you, you no dey see them. So how? Dem dey with you 24/7, no know. So how I go protect am? Is it by prayers? By prayers. By prayers. Not involving myself in all this shakawa things and That is how you dey. Because the moment you go medicine top, you sell your soul. You sell your soul. I feel you. You connect with the bad spirits. You connect with the vampires. You connect with them. Dem no know money, but they can give you money. And when you get the money too, you always have to roll with them. Do what they want you to do. That's why if you join occultic group and you try to come out, you get matter. And so we dey the show top. I chop pizza. My director come chop pizza. I suck juice. You no chop anything. The water sef you no suck. I dey suck the water. Suck small, suck small. The pizza dem me I chop, I come bloat, so I quit. I dey bab. I dey want. I dey bab. We wey we dey come no. If we get am, we no dey joke plus am. We want time, you no dey. You no dey plenty like that. So, but you dey get am. All the time we dey, everybody dey beg for themselves. You marry? Yeah, I get wife. Then kiddies. Yeah. Your wife no dey fear you? Oh. Before that, you marry before you shone, or as you shone wey you marry? I mean, the job now we take star life. How you go do am? Ah, I mean, I get the days today. Know the job boys dey do. Dem know the creative job boys dey do, but dem still dey fail. Dem still dey follow. So your wife no, na dey plus the time you do the business inside. As me, the business me I dey inside, no. If I no tell you, you no go know. I be very secretive. You understand? Me, I get one place, there, one house in my office, I dey go there. When I get house, I dey inside. You come my house, everything be normal for them. You no go see say I get PC for my house sef. So if I wan go do my job, I get my place, I dey go do my job. Then I come back to my real house. This thing you dey talk, I wan make viewers know say e be then times. E be then times, yeah. Then times. Because one time, I go visit some girl be like that. Now I dey drive Porsche Cayenne. So as I park the car, enter the house there, no. The girl puppy watch me. When he ask me, say, who I dey search? Why I say I dey search his daughter? When he give me chair, where I sit. The girl come, when he wan go back. So me, I think say the man there, he see say I be big boy come out there, he there. So the man come ask me, say, which job I dey do? Why so me, I dey sell cars. When say me, I dey sell cars. So I say yes. When me, I get the capital for the sell, also my brother, he dey sell the cars, car when me, I dey sell. He say like he was not convinced. Say no. Where the perfume dey my body? How? So no, no, say the man, they don't know. The man watch the car, the man plate now. He see Ebusua no where he take. Come down, some man come ask boys, there's some men when they say, oh, hey, Charlie, that guy. He be bad guy, this and this and this. So the next time I go there again, I buy things, they go give the girl like that. The security man see me now, he say, Poppy say, make I not come here again. No, see what I do. I dey call the girls, the girl no dey pick my call. Dem go announce you. She say, Yawa don gas. See, what I get to, I dey love am, I dey feel am. Oh, Charlie. I dey spoil Lagos and things because of the girl. Oh, Charlie. By the way, the man can make quote my top, eh? One day the man call me say he wan see me. We sit down, man to man, make we talk. We job I dey do. When I start the lie, oh me, my brother say, my friend, don't lie to me. I'm told that you are a notorious fraudster. The word notorious dey add sef no. Sisi a, my face Jimmy. You see, when e be business you dey do ah, e be normal boys, normal girls dey give you respect o, but the society no dey respect you. Yeah, yeah. The community no dey see you say you be anybody. Yeah. Nobody dey regard you. Yeah. Only those who want to chop from your pocket. Yeah. If dem dey go see you, they go give you fans. Oh, Boss Kena. Oh, Don baako pɛ. Yeah. Oh, Shatta, Kato. The society dey frown on such. If you open shop sef, if your own as a fraud boy, nobody go come buy for you there. Yeah. I dey tell you something today. That why I talk say the fraud boy for Ghana dem dey suffer. What be freelance? Oh, freelance be brotherhood e dey. But dem, they don't come out too much like Freemason. Dem one dey under freelance, free agent, Freemason. Dem too dem dey. Now they come out small small. They don't appear for Africa yet. Dem dey Europe, the US, the UK. But only Freemason appear plenty, plenty dey hear Freemason, Freemason. Okay. The other free brotherhood, yeah. One other thing I want to know be spiritual loan. What is spiritual loan? Spiritual loan be the money they take from somebody where the money no be your own, no be your sweat. E be spiritual loan because the spirit e dey convince the person wey e dey send the money come give you no. E be loan e dey give you that. You dey put curse on your generation. Wow. Yeah. So the sakawa thing dem thing boys dey do no, e no be say dem dey sacrifice dem body dem thing so dem dey put dem whole generation at a risk. Every mortal has a generation, man or woman, because you go born. You go bring kidi for the world. E go turn old man, e go turn old woman. You no go born, you go born. So you dey put curse for it. That why you go see some generation, dem dey suffer. Nothing dey dem go do, dem go succeed. No matter education level the person get, e go go search job, e no go get. No matter level e get, because that mean the family is cursed. Because one person in something. One person in something you do. Ebusua, I know you're about change. I mean, you've been through a lot wey, Charlie, you see say, yo, the thing, you no dey hear, you no dey help. Like, you see things spiritually and all that, you see things wey, Charlie, boys, bunch boys still dey the game inside. Charlie, tell them something. Dem know say you know. Oh. Some people, I sure say some people dey watch it, they see say, oh, this guy don't know what dey happen. Oh, like, yeah. Charlie, make dem know. I mean, right now, no, the thing be say, we now we train plenty boys. See, we now we train plenty boys for Accra. Where today, right now, they are still, they say they be chairman. But we know the outcome, what go happen later. So we dey tell them say the little money they make in fraud, you know, make them take do something better. Always, I dey talk say Nigeria Dangote was a scammer, he was a fraudster, biggest fraudster in Nigeria. But as he make money, you know, he quit. Wey he invest into correct business. Wey right now he stay, he dey live life. Plenty big men dey Ghana, they dey into the business side. So the youth, I dey beg them. Right now, no, the way the level go dey, no, it's no more about cow and chicken again, no, and sheep, oh. It's all about blood, human blood. Because I come Facebook and my name be Blood. I hear say na your number plate be blood. Yeah, blood. E still be blood. Oh no, I mean, no dey use that one again. So now e be blood, no, sake of blood, like you dey sacrifice human blood. Oh, no be say you dey sacrifice, about money. The people dey die, die wey you no know the people sef money dey go with blood. So you dey sacrifice human being. I no dey kill. You no dey kill, but whatever you dey do, no, somebody in soul dey perish. That one there, how the money go come there, e no be me I dey go do am. Anyhow e go meet, any way e go be. That one there, the money me I dey hear. Charlie, we for be careful o. The life inside we dey, people dey do things. So if you dey do your normal job, when you see some boys dey push machine, dey go, dey come out, my guy, make you never arrest them or think say they make am. What they dey go through in life, no, I swear, you have no idea. You have no idea. If you have any idea, like you sef, you go tell them say God should forgive them. But they don't know what they are doing. You see, sometimes you them boys finish school and things, Charlie, dem buy ref, dem do this, dem do this. Wait, you dey dey class, you go see say, Charlie, then time sef, you sef, now you shark brain pass them. Pass them. But now, Charlie, life dey go on better give them. Yeah. If I know say overtaking is allowed anywhere. Okay. But some overtaking there, they lead you to your grave. You understand? Yeah. Like the way you dey drive, you go fit do some overtaking, you go save life. But some overtaking there, you go carry life to the wrong place. Abi you understand? Yeah. So always I dey tell boys, the youth, the upcoming generation, the big boys in the game, wey dem still dey fraud, dem still dey follow this game. The game, e no be easy like that o. E no be say go dey computer back now, you enter now, kikra, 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 na the money come o. The sacrifice, the things you go do, some things you go, some place you go dey pass pass before you go fit see even 500,000 US dollars, $1 million and things. My guy, e no be small things. And after making all that money, still the society no dey respect you. The respect dem for give you, dem no dey give you. What you go do right now? Bro, e be something we for make the youth understand say, yeah, fraud money, e no dey last. Fraud money no dey last. Fraud property no dey last. It's better you go find yourself a good job, a good work and do. Sweat. Make that sweat fall ground. Make e grow. Because the Bible said to us, we go sweat. Man for sweat before you do what? Chop. So me always, I dey tell my boys. People dey call me all the time. Chairman, again we stop. We stop. How we go survive? My guy, if you want car, you get am, sell am. Sell am. Find some business dey do what? Dey do. Cut your, I mean, the cost. How you dey live life? We those time, every time we dey Church Bridge. If I come Church Bridge, that was 2005, 2006. I no spoil car, I dey spoil block. But I no dey comot again. But if you comot, you for carry money comot. What the girls today, you see them, if you do action, if you do show. Yeah, yeah. All those things, money no dey, how you go fit do? Charlie. So if I just do what? Forget about everything, then move on. Right now, if I get 1,000 Ghana sef, I dey manage am. Sure, I dey manage am. Woman sef, if I dey give you 500 Ghana sef or 200 Ghana, 50 Ghana sef, I dey think twice. But first, I fit buy car dey dash. I go fit chop girl one time, give you like maybe 10,000, 200 million, take am. Alright, I sign my check, sign your, what you go, abeg. All those things, you no go fit do again. Because the money no dey. So if you dey follow your level, say I go still dey push, I go still dey follow, my guy, you go die. Early age, wey no use, your mommy, your papi no go get any benefit for your top. They go even regret bringing you to the world. The money they spend on your education, the food you chop, the trouble you cause, so many things you do in life. Yo. So always the youth know, they for know say selling pure water seller sef, e get blessing pass fraud boy, e dey push J1 more. Yeah, I feel you. Pure water seller, e get future pass fraud boy, e dey push private jets. Me, I dey tell you today. E dey be me say, I mean, this is not coming from a pastor, a motivational speaker. Like, this is coming from somebody wey has been there and done that. Charlie, Ewusua, thank you so much. Like, you make I talk English sef. Like, e dey be me say you come the show top wey you talk your mind. Like, e dey be me waa. Wey, yo, you go come the show top again. I dey beg you, you for pass through again. This time around, I go talk to my director, like, boys for dey there. You understand? So say them boy, they go ask you the questions wey. Me, my wish be say the boys go understand and stop. Yeah. So anything concerning about this game, e be educative. Yeah, yeah. Some dey take, some too dey think twice. Because right now, plenty of the boys, dem level change. The money no dey come again. Yeah. They are into hard drugs, codeine and things. Because the money no dey come, and if they do stupid things and things, follow back and things. If I see some, I dey feel pity give them. Some say we say we bring them for the game inside. Yeah. But right now, say they can't tell junkie. Oh, Charlie. Because the mind no dey again. Your mind no dey. Na my mind for dey. The mind no dey again. You chop the money, well, the money no dey come again. What you go do again? Charlie. So we dey pray to God say the youth of our generation go understand what we talk. Yeah. Then back off, find some job do. Abeg, the small school you go, if you be MTN mobile money say you dey do for one side, small, yeah. My guy, God go bless you, hustle. God go bless you. Anything you go do, be, my guy, God go bless you. Charlie, Ebusua talk everything. If you hear, as we dey talk, you hear some noise be dey go on for the background. Somebody dey chop him birthday, so be the waiters no wey they dey do some small jama big give the person and things. Like, where they pop like that. I go to my VIP room, yo. Yo, e dey be, e dey be. Bosphorus for the Labone inside. I dey feel cold o. Like, I check like I dey Dubai. I swear. You get that feel. Charlie, this be your mind for day show. Like me and Ebusua talk, we digest matters inside. We talk about, I nearly talked about, I nearly said Sarkodie. We talked about Sakawa, Benin, fraud, blood money, then things inside. Wey e promise me say you go pass through the show again. My name is Jeffrey Nortey. Check me out on Instagram at Jeffrey Nortey 1. Check me out on Twitter at Nortey_Jeffrey. Charlie, your mind for day o. Your mind for day. You're done, you know. Bye. Bro. Oh, make I take my water. Thank you so much. The matter you talk, e be deep o. If only they go understand, yeah. E be deep. E go help them. E be deep. E be deep. Because me, I dey there, I no wan put any curse on my generation. Yeah. So at least the little one I do know, I for stop. Yeah. They keep asking forgiveness from our Lord. Any ways of me, I go do, say things go change. Yeah. Some years to come, I go do about say flooding again. There. Your mind for day, your mind for day. Make you never lose God. Your mind for day, your mind for day. My body we dey play. Your mind for day, your mind for day. Make you never lose God. Your mind for day, your mind for day. My body we dey play.